2017. gospodovo leto. Sveti Atanasij, opa, veselo. To je moja ta Makedonija. To je moja Kabitova. Smolevo. Manastir Sveti Atanasij. Evo manastir. Op, op. Niti ovaj narod zna da se veseli sa uči. Sveti Atanasij. Opa, bitovskoj pukanki, zeleno-beli pelister. Opa! Čo ćeš se? Veselo, vesel narod moj makedonski. Ako napatem, ne se predava, zna da se veseli se uči.